inxesha likazawa nomthetho lalibi kakhulu kubantu bam ndiyathemba ke uba ukusebenzisana nani uzawubangcona nam ndithemba njalo bambilan mandindibuze umbuzo ke kutheni nilapha nizokutyhola abantu bam ngobusela nokuxhaphaza uthini mhlonitshwa ezi zizinto endizivileyo o wena ukholelwa yonke into oyivayo awukwazi ukusebenzisa ingqondo yakho ufumane sibunyani bobungqina ubungqina ndibugocagocile kwaye abantu bam ndiyabathemba ocethe aba dala bezenzela kumadlelo ethu kwaye besahlasela lusi bethu hayi kuyanoykhanyela leyo senokwenzeka kodwa ke mandiyibekwo olihlobo ihlobo lento abantu bam bathathele kubo oku kwakuthenjisiwe kubo kwakuthenjisiwe njani uyihlo uvuyisile mhlonitsho ngintlonipho yonke awukwazi ukubeka eli tyala kusizwe sendilibekile xandithenjiswe umtshato uba utatha kasizwe wayengazange abaleke nomama kasizwe abantu bam ngabonwabile kuloo mhlaba ngokomthetho abantu bam banamalungelo kula madlelo singawunqanda njani lo mlo uphakathi kwabantu bethu lo la lento la umchato owuthenjisilwe phakathi koqede nongoqo mawuqhubeke usizwe lo baka chata intombi yamendala hayi hayi ungakulinge ungakulinge ungihlaza kosibini sizwe ungakulinge hayi khonishwa siyabuvuye ngawubumele bakho endlela usiphathe ngayo kangaka ba inkosi yami usizwe izayo khedibantsi inhloko namaphakade Tinaza ukuphinda sibuye kuwe. Kulungile ke. Ndiyobangani. Tingabuye inse lapha. Lindana ndifuna lo mtshado. Andifuni ituli ndani. Sizwe, sizwe. Uyinkosi ngoku. Leyi yenze kapha, incile kunale uyifunayo.